السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله. لا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Sè molja para pecinta-pecinta Allah, para pecinta kekasih Allah, Ghustè kita Kanjeng Nabi Muhammad. Sè molja para pecinta shalawat nariyah, bân sadhâjâ para panjhennengngan panèka insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kamoljâ'ânna para panjhennengngan panèka moghâ-moghâ bukan hanya tertera dan tercatat di dunia, tapè semoga juga tertera dan tercatat, tersurat dan tersirat sampè' ka alam akhirat paghi'. Amin, ya rabbal alamin. Para tarètan sè samè molja, èolangana polè ponapa-ponapa sè toman èkadhâbu, karna di antara salah satu yang hadir malam samangkèn panèka bâdâ sè ghi' ta' mèreng. Apa di antaranya? Dhâbuna Rasulullah langsung, "إذا مررتم برياض الجنة فارتعوا." "إذا مررتم," bilâ ajhâlân sampèyan kabbhi, "برياض الجنة," kalabân katemmon bân taman sowarghâ, "فارتعوا," maka aowana sampèyan. Mon katemmon bân taman sowarghâ, maka abâ' panèka èpakon aowan, kata Rasulullah. Èpakon aombhâr, ombhâr abâ' nèka. Napa panèka sè èmaksod? Èngghi ka'dinto ketika ada zikir-zikir sholawat, ada bacaan-bacaan sholawat, panèka sè èkoca'aghi taman sowarghâ. Dhâddhi, bilâ bâdâ orèng akhèr zikir maca sholawat, abâ' atau kita èpakon aowan. Untuk siapa ka'dinto? Untuk ummatta Kanjeng Nabi Muhammad. Apalagi jam'iyah. Misalnya mangkèn Pak Rosi, bâdâ rèng parlo ka Karangbaru, bâdâ rèng maca sholawat. Rèng bin makabin ghuru maca sholawat. Kan sholawat biasana mon rèng bin makabin. Maka Pak Rosi ta' èonjhâng bân tuan rumah, aowan ta' napa. Ghânèka bâdâ taman sowarghâ. Aowan dâteng noro' maca sholawat. Bâjâna rèng molè neng-enneng kadhâ' sampèyan. Karna sampèyan ta' èonjhâng, kan nya'-tanya'an ghi' tuan rumah. Arè sapa sèttong rè, jhâ' rèng ta' èonjhâng rè. Akhèrra ta' tèghâ kèya, tuan rumah ghânèka pas èpangalowarèng, èmakalowaraghi èssèna taman sowarghâ. Napa berkat? Ghânèka èssèna taman sowarghâ. Dhâddhi èpakon aowan. Paham, Pak, ya, tambah èlmo Pak Rosi. Dhâddhi mon rèng maca sholawat, ambu sampèyan. Ambu pon, toju' maca sholawat kèya pon. Èonjhâng ta' èonjhâng la ambu. Mon ètanya'aghi, niyat aowan. Ma' ya, kan sampèyan Pak Rosi èngghi aowan, ca'na dhâbuna lora. Mon bâdâ orèng maca sholawat, èpakon nyander, èpakon noro' maca kèya sholawat. Oh, ghi' akhèrra. Ma' ta' dhuli molè sampèyan. Iyâ, sampèyan ngoca', "Mon bellâs, ghulâ berri' berkat, ta' bellâs, ghi' ta' ponapa," sanèka. Nèka Pak Rosi. Dhâddhi maksudnya nga' nèka para rabu itu candaan saja, itu iklannya, benarnya begini. Abâ' nèka èpakon aowan ketika bâdâ orèng maca sholawat. Napa polè dalam satu tower. Napa sè èkoca' satu tower? Nèng ka'dinto towernya adalah sholawat nariyah. Ada cabangnya, malem Sètto, malem Rebbhu, malem Sennèn, malem Ahad. Ini cabangnya. Lah, ketika misalnya nèng è sèttowan panjhennengngan aowanna hadir, maksudnya compon Pak Hendra, nèka hadirra sampèyan padâ bân hadir nèng è taman, nèng è Karangbaru malem Minggu hadirra sampèyan, hadirra sampèyan ghânèka padâ bân hadir toju' nèng è taman sowarghâ. sowarghâ. Pun juga demikian è antara yang dua, yang di dalam satu dusun, satu tempat ka'dinto ada dua sholawat nariyah, malem Rebbhu bân malem Sennèn, panèka salèng awan. Sè malem Rebbhuwân awan ka malem Sennènan, sè malem Sennènan awan ka malem Rebbhuwân. Nèka nyamana farta'u panjhennengngan awan. Jangan saling membatasi. Dina ra, Rebbhuwân, Rebbhuwân, Sennènan, Sennènan. Jhâ' nga' nèka. Ghânèka nyamana bukan satu tower, bukan satu wadah nyamana ghânèka. Abâddhâ'â bâng-sèbâng nyamana ghânèka. Karena kaulâ ngajhârin panèka, kenapa demikian, para tarètan? Ghân awanna panjhennengngan è taman sowarghâna Allah panèka, panjhennengngan termasuk golongan orèng-orèng calon sè èmoljâ'aghi Allah. Calon sè èmoljâ'aghi Allah. Kan jhâ' kasengka. Sengka pajhât. Napa polè sè mabâdâ nèka wajib mon sè mabâdâ nèka kaulâ. Ta' ollè ghering, ghering sakonè' kodhu entar. Kenapa? Karena sè mabâdâ. Terro, kenapa dari terrona kaulâ? Terro paghi' ponèka harapan kita semua èmoljâ'aghi, maksudda èsalamettaghi bân Allah Ta'ala bilâ ampon dâpa' neng arè kiamat. Bilâ ampon salamet kita di hari kiamat, maka abâ' bhâkal èpakatemmon bân kebahagiaan-kebahagiaan, bhâkal èpakatemmon bân kabhunga'an-kabhunga'an sè bâdâ neng è sowarghâna Allah. Moghâ-moghâ kaulâ panjhennengngan ngollèya bâgiyân sadhâjâ, amin ya rabbal alamin. Para tarètan sè samè molja, Rasulullah pertama kali atau yang paling utama diutus oleh Allah di permukaan bumi ka'dinto. Beliau adhâbu dan disampaikan kepada seluruh umat Islam, terutama umat, "Innama bu'itstu liutammima makarimal akhlak." Angèng pastèna èotos engko', kata Rasulullah, bân Allah Ta'ala di permukaan bumi liutammima, kaangghuy masamporna makarimal akhlak, kamoljâ'na akhlak-akhlak. Artèna, Rasulullah panèka bhâkal mamolja ommatta lèbât tatakrama, lèbât akhlak, lèbât bu-dhâbu, lèbât tor-mator, lèbât antara na'-kana' ngodâ ka sè towa'an, dâri sè towa'an ka sè towa'an polè, terros nyambhung ka sè towa'an polè dâ' attas, sampè' nyambhung dâ' ka para ghuru, sampè' nyambhung dâ' Kanjeng Nabi, panèka jhâlân akhlak. Mangkèn kan kayaknya akhlak mau dirubah. Èpatadâ'â karebbhâ. Bân orèng Yahudi, bân orèng kafir, panèka akhlak kayaknya mau dirubah. Èpatadâ'â akhlak panèka. Maka bilâ akhlak panèka sobung, para tarètan, bilâ akhlak panèka ditiadakan, bilâ akhlak panèka èpasobung, dicabut dari permukaan bumi dan dicabut dari pendidikan-pendidikan agama, maka karè ngabâssaghi panjhennengngan. Coba pon mangkèn tètènè negara-negara yang tidak berakhlak. Negara-negara maju yang tidak berakhlak. Dâ' remma kabâdâ'ânna kassa'. Mangkèn pon coba pèkkèr kaulâ bân panjhennengngan, kaulâ bân sampèyan panèka bân orèng Arab sè pastè ghântengan rèng Arab. Ghântengan orèng Arab. Kenapa? Karena orèng Arab panèka orang-orang build up, orang luar negeri. Orèng bhâghus sè semma' ka Kanjeng Nabi, orèng sè semma' ka Nabi Adam, pan-mapan èlongnga. Tapè makè orèng Arab, para tarètan, congngo' ampon neng è Palestina, congngo' ampon neng è Israel, congngo', itu orèng ghântheng-ghântheng, ghâ'-ghâghâ', pan-mapan. Tapi para mereka semua ka'dinto tidak berakhlak. Maka akhirnya terjadilah saling menindas, terjadilah saling mencekik, terjadilah saling tembak-menembak. Akhirnya neng è ka'dinto tidak ngurus anak-anak yang tidak berdosa, ta' ngurus orèng-orèng sè ta' andi' dhusa, kapan la sè èangghep sala, maka neng ka'dinto akan terjadi bunuh saling membunuh. Kenapa? Karena tadâ'ân akhlak. Imam Syafi'i panèka, para tarètan, nèka mamapan akhlak. Noro' ongghu ka lampana Kanjeng Nabi Muhammad. Akhèrra naghârâ Indonesia panèka bânnya' èpasalamet bân Allah, dan bahkan lambâ' panèka para tarètan sè bisa menambah kekuatan dalam mempertahankan negara Republik Indonesia sangkèng moljâna akhlak. Santrè noro' kèyaè noro', ra'yat kènè', ra'yat rajâ, atas perintah para kiai dan atas perintah pemerintah bersatu dengan hanya modal mengucapkan takbir Allahu Akbar, makè taè dhâddhi peluru. Anèka. Kenapa? Karena atoro'en ka ghuru, karena atoro'en kepada pemerintah. Mangkana kalamon pas akhlak panèka dicabut, ditiadakan. Mangkèn panèka para tarètan pa'-parappa'an mèrammènna, pondhuk pesantren panèka direndahkan, kèyaè panèka difitnah, direndahkan, kèyaè èca'-koca'èn, pondhuk pesantren èca'-koca'èn mangkèn. Lah, maksudnya mengapa para tarètan? Karena ma'lè akhlak panèka tadâ'. Kèyaèna panèka èkoca'èn, pondhuk pesantrennya èkoca'èn pondhuk pesantren yang tidak benar. Semua yang berada di pondhuk pesantren panèka termasuk orang-orang budak, diperbudakkan, santri diperbudakkan. Ènca'na orèng-orèng kafir, ya, ènca'na orèng-orèng sè ta' toman tao ka paddhun langghâr. Ènca'na orèng-orèng sè ta' toman tao ka paddhunna pondhuk pesantren. Mangkèn panèka bânnya' orèng-orèng sè ca'-ngoca'èn pondhuk pesantren. Padahal, para tarètan sè samè molja, jalan selamat dari harapan masa depan untuk bangsa kita èngghi panèka dari moljâna pendidikan akhlak. Ta' osa jhâu-jhâu ka pondhuk pesantren, ta' osa, ta' osa. Coba pon mangkèn, sampèyan bâdâ rèng lèbât dâ' tèmor, rèng. Dâ' tèmor kanto. Sampèyan bârâmpan ju'-toju', moro bâdâ orèng nompa' sepèda cong, ta' dâ-kadâ amèt, ta' dâ-kadâ madâ remma. Ayo dâ' remma sampèyan pegghel napa bhunten? Cermet napa bhunten? Cermet, ta' osa ka naghârâ laèn, ka lingkungan dhibi' bhâi pon, lingkup kecil saja. Sè biyasana nèng ka'dinto panèka para tarètan mon lèbât nompa' sepèda motor, "Amèt, Pa', cangkolang, Pa', amèt, Pa', nyo'on jhâlân, Pa'," ompamana. Pas bâdâ orèng ro-moro nompa' sepèda, cong, ta' mèt-pamèt, ta' alè-tolè, pastè nèng è dâlem atèna sampèyan panèka aghuli. Enjâ' budhun sapa ra. Mastè aghuli sampèyan. Anèka akhlak kènè' para tarètan. Napa polè akhlak-akhlak sè bhâkal èancor bân orèng-orèng kafir panèka akhlak yang memang betul-betul keberadaannya bâdâ nèng è pondhuk pesantren panèka, yang akhlak sè ètata nèng è pondhuk pesantren bukan sistem perbudakan, tetapi sistem kerajaan antarana akadhiyâ ra'yat kènè' bagaimana menghadap rajanya. Akadhiyâ ommatta Kanjeng Nabi Muhammad menghadap Sang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah, bilâ ampon akhlak panèka èbângon kalabân bhâghus, kalabân mapan, sèra sè ta' sennengnga? Lingkup pribadi bhâi pon, ana'. Ana', akhlak la tadâ'. Nèng è compo' ana'na Her, rè. Sapa nyamana, rè? Ivan, sapa nyamana dia? Sapa? Vanka. Vanka la molaè ta' èajhârin akhlak nèng è sakola'an. Nèng è langghâr bi' engko' èlatè, "Cong, eppa'na ro, koca' jhâ' ko'-tako', Cong, colon, Pa'." Dâ' iyâ, Cong, ompamana. Matan lo kelik-mendelik bân, Pa', ompamana. Acaca apa bhender, Pa'? Èlatè nga' nèka malolo bân ghulâ bân arè. Ayo, apa yang akan dirasakan oleh Herwanto? Neraka yang akan terjadi di dalam rumahnya. Akhèrra, jhung lo peggel-peggel Her bân ana', karna pon padâ tidak menggunakan akhlak, maka sè Her ghellâ' sampai pada puncaknya ngala' arè', ana'na ngala' beddhung. Akan terjadilah nèng è ka'dinto carok antarana ana' bân rèng towa. Naudzubillah. Makanya kita bela, kita panèka jhâ' endâ'. Maksudnya membela nèka jhâ' endâ' atoro' orèng-orèng sè ca'-ngoca'èn pondhuk mon abâ' ro'-noro', maka abâ' golonganna. "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sapa orèng yang menyerupai pada satu kaum, fahuwa, maka orèng panèka, minhum, bagian daripada mereka. Ta' ollè ro'-noro'. Mangkana mon bâdâ orèng acarèta, adhungngèng, jhâ' mon pondhuk pesantren ponèka, santri yang ada di dalamnya ponèka akan dijadikan budak. Ghânèka sampèyan jhâ' setuju, lawan dalam hatinya. Kenapa? Karena pondok pesantren menciptakan, mencetak sopajâ dhâddhi anak yang berakhlakul karim, berakhlakul karim. Nah, conto polè kayu sadi la. Conto, Dani rèrèng Jatian jârèya. Conto rè pèra' dan, rè korang akhlak misalnya. Cong, minta tolong, Cong, ngarè'aghi bapa'na sakè'. Matowa bân, Bu. Engko' bân embu' ta' toman soro ngarè', maburu entar ka Demmangan, ollè patim rè engko' pas soro ngarè'. Ayo, pegghel nemmen yu Sadi. Pegghel, mangko' ngèdhing, yo jhâ' bi' ko'. Dinah ta' èpannangè Demmangan bi' ko'. Nah, itulah, pastè cermet mon bâdâ orèng korang daripada akhlaknya. Jhâ' sampè' kala ka orèng-orèng kafir. Memang anu Rasulullah adhâbu nga' nèka para rabu. "Saya'ti zamanun ala ummati yafirruna 'anil ulama'i wal fuqaha wa yabtaliyahumullahu bi thalathati baliyatin." Al-awwal, yarfa'ullahu ta'ala, yarfa'ullahul baraka min kasbihim. Nomor dua, yusallitullahu ta'ala sultanan zaliman. Nomor tello', wa yakhruju minad dunya bi ghairi iman. Bhâkal dâteng neng sèttong zaman, kata Rasulullah, yafirruna 'anil ulama, akan lari, bhâkal jhâu, buru tang ommat daripada para ulama. Dhâddhi, ghu'-agghu' ommatta Kanjeng Nabi bhâkal ta' endâ' ka ulama, dâ' ka orèng alèm, alèm fikih, bân orèng alèm-alèm yang lainnya. Bhâkal buru bân ta' endâ' ommatta ghu'-lagghu' neng è sèttong zaman, kata Rasulullah. Jadi, di suatu zaman akan lari manusia, umat daripada ulama. Bilâ la ampon ommat panèka sèttong-sèttong demi sèttong terros berakhir sampai dengan kebencian yang ada di dalam umat kepada para alim ulama, sangking karena bâji' bân ta' endâ'en. Bânnya' sè ta' endâ', bânnya' sè lari, ma'na aslina panèka lari. Yafirruna panèka ma'na lari. Buru kabbhi tang ommat daripada orèng alèm, baik alèm biyasa maupun orèng alèm fikih. Èbâlâi fikih halal haram la ta' endâ', èbâlâi akhlak la ta' endâ', nèka nyamana lari. Lari. Kalau manusia panèka sampè' buru daripada ulama para rabu, maka Allah Ta'ala bhâkal noronnaghi tello' cobâ'ân. Nomer sèttong, yarfa'ullahul baraka min kasbihim. Allah bhâkal nyabut kabarokahan rizki dhâri sè èsarè sampèyan panèka sabbhân arèna. Sampèyan nyarè neng è proyek, ollèna ècabut barokana bân Allah. Sampèyan nyarè neng è dhâghâng, bhâkal ècabut barokana ollèna bân Allah Ta'ala. Sampèyan nyarè neng è pertanian, ollèna bhâkal ècabut barokana bân Allah Ta'ala. Bilâ la ècabut bân Allah barokah kabarokah ka'dinto, maka akan terjadi bingung dan bingung, posang bân sossa bilâ ampon barokah panèka terros ècabut bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa kok bingung bân sossa? Karena ghânèka ta' bhâkal nyokobhân atas kebutuhan keluarga, karena barokah ampon molaè ècabut bân Allah. Gaji tettep utuh bân bânnya', tapè barokah semakin berkurang. Apa contona? Mangkèn ollè bâjârân dhâri proyek 300.000 seminggu, misalnya. 300.000 panèka mon orèng tidak bermasalah. Mon orèng èpabarokah bân Allah Ta'ala, sè 300.000 ta' lowang, bânnya' sè aterran dhâ'ârân. Bâdâ bhâi dhâ'ârân para tarètan sè èghâdhâ'ârâ abâ'. Tetapi kalamon la barokah tadâ', 300.000 yessa abâ', entar kalowar abâ' sakejjhâ' aghi' ban sè leddu'â, sakejjhâ' aghi' busi sè ngalto'a, sakejjhâ' aghi' abâ' labu tanpa ada unsur kesengajaan, la, karena labu èparèksa'aghi, abban leddu' ètembellaghi, terus kemudian busi nèka pas èkabelli bân èghâbây biayana abâ', akhèrra pas ta' bisa nyokobhân atas kebutuhan rumah tangga sè bâdâ neng è Ini tandhâ barokah ècabut. Tandhâ barokah ècabut polè bâdâ neng bhâdhân, moro sakè' pas abâ'. Tadâ' apa, tadâ' apa sakè' abâ'. La èngolokaghi nanang. Mon ta' ngolok nanang, ngolok essa. Mon ta' ngolok essa, ngolok dhi'. Terros enga' jârèya, pas abâ' sakè' ngolok dhi', 50.000 la marè. Jhâ' aghi' ana'na sakè', ngolok polè ka dhi' polè, 50 polè. Terus dan seperti itu terus-menerus panèka, jhâlânna barokah bhâkal ècabut mon la orèng ta' endâ' ka para alim, kepada para kiai. Mangkèn nèka pa'-parappa'na cobaan dari Allah, ujian dari Allah, kuatkah umat manusia ketika digempur oleh orang-orang kafir, oleh orang-orang yang tidak bertanggung jawab terhadap Allah nantinya, yang menfitnah pondok pesantren, yang menfitnah para kiai, akan dihancurkannya akhlak-akhlak yang mulia ponèka. Mon kowat sampèyan salamet, tapè mon ta' kowat sampèyan termasuk toro'an. Moga-moga èparèngana kakowadhân bân Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nomor dua, bilâ la orèng ta' endâ' ka para kiai, mangkèn pon bânnya' orèng ta' endâ' ka para kiai, tor mapènter, ghuru. Tor mapènter, ghuru, bânnya' mangkèn. Makè kiai masih bâlâ'na, makè ghuruna masih bâlâ'na. Padahal sè palèng ngadâ' tao ka arèya ghuruna katèmbhâng bân santrèna. Ding la dâ' iyâ, pènter sakonè', santrè pas acanga', santrè pas mala'ana ka ghuru. Kadhâng pas ta' endâ' ka parèntana ghuru, kadhâng pas ta' endâ' ka parèntana èlmona. Neng è Ta'limul Muta'allim èajhâri, "Wa min ta'zimil ilmi ta'zimul ustadzi, wa min tauqiril ilmi tauqirul ustadzi." Sapa orèng sè amolja'aghi ka èlmona, maka kodhu amolja'aghi ka orèng sè aparèng, yakni ghuruna, yakni para alim ulama. Kita panèka aghuru dâ' ka para alim ulama. Makanya nomor dua, para tarètan, bilâ pon orèng osom ta' endâ' ka para alim ulama, yusallitullahu ta'ala sultanan zaliman. Allah bhâkal ngotos, Allah bhâkal madhâddhi sultanan zaliman, pemimpin-pemimpin sè andi' atèna panèka, andi' rasa kezaliman, andi' rasa kedengkian, andi' rasa nyakè'èn. Napa nèka sè èmaksud? Coba, coba mangkèn dâlemmin, ghi. Mon empèyan la molaè ta' endâ' ka para alim ulama, Allah bhâkal madhâddhi pemimpin sè yang kejam, yang keji. Apa maksudnya? Mulai dari perangkat bâbâ, kepala desa, pak camat, bupati, Satpol PP, polisi, terros dâ' attas ka presiden panèka, Allah bhâkal nyipta'aghi pemimpin-pemimpin sè jahat. Bilâ la ampon abâ' andi' pemimpin jahat, ayo, nyaman apa enten odi'? Nyaman apa enten odi'? Ta' nyaman. Conto mangkèn andi' kepala desa, bâjâna raskin, èto'om, enjâ' ètekkem dhibi'. Ya, ètekkem dhibi'. Na' karana adhâteng ka kantor dhisa, èngocolaghi Satpol PP sè reng-kerreng, ro. Èngocolaghi rowa. Kenapa? Karena ghânèka bâlessan dâri Allah, azab dâri Allah, karena orèng ampon molaè bânnya' korang cinta ka ulama. Conto pon ri'-bâri'na ghâruwa, neng Covid-19. Sè kerreng sapa can sampèyan? Jhâreng bânnè RT RW. Mon neng kottha RT RW-na kerreng kèya. Satpol PP. Wuh, adâ' ganasan bân polisi. Kenapa? Karena memang itu diutus oleh Allah. Bukan kehendak mereka. Bânnè kencengnga Satpol PP kassa'. Sa Allah mokka' atèna Satpol PP, èbukka' èpakerreng bân Allah. Ma'lè orèng panèka bâdâ rasa efek jera, ma'lè kèr-mèkkèr, apa kok sampai terjadi seperti ini? Ma'lè kèr-mèkkèr manossa karena kurangnya ommat manossa panèka èsto, cinta, lebur dâ' ka para alim ulama. Sehingga ngastètè ma'lè pagghun pemimpin kaulâ bân panjhennengngan, andi' pemimpin-pemimpin sè bhâghus, sè baik melindungi, ayo, jhâ' sampè' kalowar dhâri akhlak sè molja, jhâ' sampè' kalowar dhâri pendidikan-pendidikan para alim ulama sè ampon èterrappaghi dâ' panjhennengngan, sè ampon èpadâpa' dâ' ka para panjhennengngan, panèka jangan engkau jadikan tantangan, jangan engkau jadikan permasalahan, mala padhâddhi èlmo sè barokah, padhâddhi èlmo sè manfaat. Mon terro salamet. Nomer tello', "Wa yakhruju minad dunya bi ghairi iman." Mon la orèng bânnya'an ta' lebur ka kiyaè, ta' lebur ka ulama, ka alim fikih, maka ghu'-lagghu' kalowar dhâri dhunnya bi ghairi iman, ta' kalabân nyambi'i. Artèna, bânnya' orèng matè, matè kafir. Islam KTP-na, Islam agamanya, tapi matinya mati dalam keadaan kafir. Kenapa? Karena korangnga akhlak, karena korangnga èlmo sè barokah, ampon molaè ècabut bân Allah marghâ kebencian, marghâ ketidaksenangan para ommat ponèka dâ' ka golonganna para alim ulama. Mangkana kita èajhâri bân ghuru kita, èpakon abhung-sambhung bân ulama, èpakon abhung-sambhung bân ulama, ma'lè asambhung dâ' ka para walina Allah. Bilâ la asambhung ka para walina Allah, maka abâ' bhâkal asambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad. Bilâ la abâ' mapan asambhung ka Kanjeng Nabi Muhammad, pastè ka'dinto ampon bâdâ tandhâ sambhungan nyambhung dâ' ka Allah. Bilâ la nyambhung ka Allah, maka can sè ghellâ' sè tello' ta' bhâkal èpatoron dâ' ka kita sakalèyan ponèka, ta' bhâkal èpatoron, bhunten. Barokah tettep èpabarokah. Terus kemudian pemimpin pemerintah ponèka tettep èberri' pemimpin sè nyellepen. Terus kemudian keluar dari bumi matè, yakni abâ' ghi ponèka matè dalam kabâdâ'ân nyambi iman bân Islam. Amin, Allahumma. Paham kira-kira ghi? Paham? Ngaghâli kira-kira, ngartè? Ngartè? Akhlak, sènga' akhlak jhâ' sampè' obâ. Akhlak ponèka ajhârânna Kanjeng Nabi Muhammad. Kalamon bâdâ orèng bângal ngobâ akhlak, berarti menentang Kanjeng Nabi Muhammad. Moga-moga kaulâ bân jenengan sadhâjâ ta' termaso'a golongan orèng-orèng sè andi' sifat menentang dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad. Moga-moga barokah. Moga-moga manfaata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.